Ili grmi, ili se zemlja trese, niti grmi, niti se zemlja trese. Već pucaju na gradu topovi, na tvrdome gradu Varadinu, šenluk čini Vuča generale. Jer je Vuča šićar zadobio, 3 vojvode srpske uvatio. Jedno jeste Miloš od Pocerja, drugo jeste Toplica Milane, a treće je Kosančić Ivane. Bacio ih na dno u tamnicu, đeno leži voda do koljena, a junački kosti do ramena. Cvili junak Miloš od Pocerja, cvili Miloš kako ljuta guja. Jer se Miloš nije naučio podnositi muku i nevolju. Cvili Miloš kao ljuta guja, privlači se na penđer tamnici. Te on gleda junak po sokaci, ne bil koga zna naopazio. Al pripazi poštu knjigonošu, pa dozivlje Miloš od Pocerja. Bogom, brate, pošta knjigonoša, donesi mi jedan list hartije, da ti gradim jednu sitnu knjigu. To je pošta za Boga primio. Donese mu jedan list hartije, sjede Miloš sitnu knjigu pisat. U prilipa u bijela grada, svome pobru Kraljeviću Marku. Bogom, brate, Kraljeviću Marko, il ne čuješ il ne haješ zame. Teške sam ti muke dopanuo. Pobrati me u mađarske ruke. Uvati me Vuča generale i još moja oba pobratima. Bacio nas na dno u tamnicu, đeno leži voda do koljena, a junačke kosti do ramena. Ležim, brate, 3 bijela dana, ako budem, brate, još 3 dana, nikada me više vidjet nećeš. Izbavljaj me, pobrati me Marko, jel za blago, jel i za junaštvo. Pa u lice perom udario, od obraza krvi natočio, s krvi njemu knjigu zapečati. Pa je dade pošti knjigonoši i dade mu 12 dukata. Pa je pošti Miloš govorio, nosi knjigu bijelu prilipu na koljeno Kraljeviću Marku. Ode pošta bijelu prilipu, u njeg stiže u svetu nedjelju, kada Srblju u crkvi bijahu. Stade pošta pred bijelom crkvom dokle Marko iziđe iz crkve. Kad iziđe Kraljeviću Marko, pošta kapu pod mišicu baci, poklanja se do zemljice Marku. Pa mu dade list knjige tanane. Kada Marko sitnu knjigu primi, stojeći je knjigu proučio. Kada viđe što mu knjiga kaže, udriše mu suze od očiju. Pa je onda Marko besjedio. Avaj mene, dragi pobratime, tu li si mi bolan dopadnuo, al tako mi moje vjere tvrde, hoće tebe pobro izbaviti. Jel za blago, jel i na junaštvo. Pa on ode svoje tankoj kuli, sjede malo te se napi vina. Pa pripasa sablju okovanu i prigrnu čurak od kurjaka, a na glavu kap od kurjaka. Priveza je mrkom jemenijom, pa uzimlje koplju ubojito, pa se spušta u podrume šarcu, te opremi šarca od mejdana. Priteže mu 7 kolane, zauzda ga uzdom pozlaćenom, pa natoči tuluminu vina, objesi je unka šarinu, s desne strane tešku topuzinu, da ne kriva ni tamo ni amo. Pa se šarcu na ramena baci, okrenu ga od Filipa grada, ode pravo stojnu Biogradu. Kad je bio pokraj Biograda, uvrati se te se napi vina, pa odatle poklopi šarina. Za Dunavom skela dogodi se, 2 put Marko skeleđiju viknu, pa ga više ni čekati nešće. Već načera šarca na Dunavo, ode pravo gradu Varadinu. Pod Varadinu polje zeleno, tu stavi šarca od mejdana, pa udari koplje u ledinu, za koplje je privezao šarinu. Tuluminu skide sa unkaša i vrže ju zelenu travu, pa on sjede piti mrko vino. Ne pije ga čim se vino pije, već leđenom od 12 stoka, pola pije, pola šarcu daje. Kad ujutru jutro osvanulo, pošetala Velimirovica, mila snaha Vuče generala, po bedenu grada Varadinu. Ona gleda niz polje zeleno, u polju je opazila Marka. Kad ugleda Kraljevića Marka, troljetna je uvati groznica, pa pobježe u bijele dvore. Nju mi pita Vuča generale, što je tebe moja snaho draga? Kazuje mu Velimirovica. O moj svekre Vuča generale, sjedi junak u polju široku, u ledinu koplje udario, za koplje je konja privezao,
a pred njime stoji tulum vina. Ne pije ga čim se pije vino, već leđenom od 12 oka. Pola pije, pola konju daje. Konj mu nije kakvino su konji, već je šaren kako i goveče. Junak nije kakvi su junaci. Na plećima ćurak od kurjaka, na glavi mu kapa od kurjaka. Privezuje mrkom jemenijom. Nešto crno drži u zubima, kolik jagnje od pola godine. Veli njojzi vuča generale. Ne plaši se moja snaho draga, ja onakih imam u tamnici i njega ću sada dobaviti. Pa doziva sina Velimira. Velimire, moje čedo drago, uzmi sine za 300 katana, idi dolje u polje široko, dovedi mi onoga junaka. Velimir je na noge skočio, pa uzima 300 katanije, on usjede vranca pomamnoga i iziđe gradu na kapiju. Skoli Marka sa 4 strane, Marko sjedi, pije mrko vino. Al katane šarac opazio, poče nogama o zemljicu tući. Primiče se svome gospodaru. Kad pogleda kraljeviću Marko, al katane njega opkolile. Popi Marko leđeninu vina, baci leđenu zelenu travu. Pa se turi na ramena šarcu, a katane na njeg udariše da je kome pogledati bilo. Kad udari u katane Marko, kako soko među golubove, što pogubi sabljom okovanom, što pogazi šarcem od mejdana, što podavi u tihom Dunavu. Pobježe mu Velimir i dijete, čera njega na šarinu Marko, dostiže ga u polju široku, dovati ga malo topuzinom, pade dite u zelenu travu. Ođa Marko od konja šarina, saveza mu i nogi i ruke, pa gobjesi šarcu u kašu. Pa on ode svojoj tulumini, baci dite u zelenu travu, a on opet sjede piti vino. To gledala Velimirovica, pa otide vuči k generalu. Zloti vino, vuča generale, zloti vino, a gore ti bilo. Sve katane tebe izgiboše, Velimiru junak sveza ruke, saveza mu i nogi i ruke, pa eno ga pije rujno vino, a Velimir u travici leži. Progovara vuča generale. Ne boj mi se, moja snaho draga, sad ćeš vidjet dok se starac krene, pa on drmnu na gradu topove, 3000 sastavi katana, pa posjede svoju bedeviju i iziđe gradu na kapiju. On naredi nez polje katane, opkoliše sa 4 strane, a to ništa i ne vidi Marko, al pripazi šarac od mejdana. Pa nogama o zemljicu tuče, primiče se svome gospodaru. Kad pogleda kraljeviću Marko, al katane njega opkolile, on poskoči na noge lagane, pa se maši šarcu na ramena. Da je kome sjesti te viđeti. Kad počera po polju katane, sablja mu je u desnici ruci, u lijevoj koplje ubojito, u zubima dizgen od šarina. Koga Marko sabljom udaraše, po dvojicu od jednog građaše. Koga Marko kopljem udaraše, preko sebe njega preturaše. Dok sokrenu nekoliko puta, ode k vragu mlada katanija. Pobježe mu vuča generale, na njegovoj tankoj bedeviji, počera ga na šarinu Marko. Brza mu je pusta bedevija, šćaše uteć gradu Varadinu. Ljuljnu Marko teškom topuzinom, pa je pušta za njim preko polja. Udari ga sapom od topuza, pade vuča u zelenu travu. Ta dopade od prilipa Marko, sveza vuči ruke naopako, saveza mu i noge i ruke, objesi ga šarcom kašu. I uvati tanku bedeviju, pa on ode sinu Velimiru, priveza ih jednog za drugoga. Pa prebaci preko bedevije, bedeviju sveza za šarina. Ode pravo bijelu prilipu. Obojicu baci u tamnicu. Knjigu piše generalovica, te šalje bijelu prilipu. Bogom, brate, kraljeviću Marko. Ne gubi mi vuče generala i mojega sina Velimira, išti Marko što je tebe drago. Dođe knjiga kraljeviću Marku. Kada viđe što mu knjiga kaže, onda Marko drugu knjigu piše. Vjerna ljubo vuče generala. Pusti mene do 3 pobratima i podaj im 3 tovara blaga. I pusti mi staroga Toplicu i podaj mu 3 tovara blaga, jer je junak mnogo dan gubio. I daj mene 3 tovara blaga, što sam moga mučio šarina. Iza toga generalovice, eto tamo Miloš od Pocerja, pa vi s njime kako načinite. Ode knjiga gradu Varadinu.
Kada dođe Đeneralovici, knjigu gleda Đeneralovica, šalje blago od Prilipa Marku. Pa uzima od tamnice ključe, te otvori prokletu tamnicu i izvadi 3 vojvode mlade i sa njima staroga Toplicu. Pa ih vodi na bijelu kulu, pa berbere hitre dobavila. Jedni miju, drugi kosu briju, a treći im nokte sarezuje. Donese im vine i rakije i lijepe svake đakonije. Pokaza im što učini Marko. Pa govori Milošu vojvodi: Bogom, brate, vojvoda Milošu, pustite mi moga gospodara i mojega sina Velimira. Njoj govori Miloš od Pocerja: Ne boj mi se, Đeneralovice, daj mi vranca vuče đenerala što ga jaše jednom u godini, kada ide u tekiju crkvi. Opremi ga kakog vuča sprema, da poigram preko Njemadije i daj mene od zlata karuce i u njima 12 vranaca. Što ih preže vuča đenerale kada ide od Beča Ćesaru. Da mu odnesu staroga Toplicu, daj mi ruho vuče đenerala što ga nosi u Vaskrseniju, da obuče moga Toplicu. Sve mu dade Đeneralovica i svakome 1000 dukata, što će piti vino do Prilipa. Pa odoše bijelu Prilipu, lijepo ih dočekao Marko. Pusti Marko vuče đenerala i njegova sina Velimira i dade mu mnoge pratioce do njegova grada Varadina. A vojvode dijeliše blago, pa se rujna nakitiše vina i u bijelu izljubiše lice, svaki Marka u bijelu ruku, pa odoše svaki svome dvoru. Beleške Vuka Stefanovića Karadžića. Koji Srbi govore dijete, oni u ovakvijem događajima vole kazati dite nego dete. Tako se u pjesmama može čuti i lipo mjesto lijepo, bilo mjesto umjesto bijelo. U drugoj pjesmi, koja je upravo kao početak ovoj, pjeva se da je otac Toplice Milana bio od prije zatvoren u Varadinu, pa su ova trojica bili otišli da ga otmu, te i njih, pošto su razbili kapiju i ušli u grad, nekako uvatio vuča đeneral. Tekija je crkvica između Varadina i Karlovaca, a ja sam ovu pjesmu pisao Karlovcima od Podrugovića. Da li on pak prije znao za Tekiju ili je tek onda ovdje umetnuo, to ja upravo ne znam.